Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аалыҵ ахә ахшәараан жәытәла еиԥш ҿатәлагьы аԥара здызкыло аҭирҭақәа ыҟоуп ҳтәылаҿы. Ҿатәла ҳәа ззаҳҳәо ахсаалага ахьаднамкыло аҭыԥқәа рацәоуп, аҭиҩы изы иманшәалоу аԥарашәара аахәаҩ данаргәамҵуа ыҟоуп. Ашықәсан аҵаҩцәа ирзымхоз 13 000 инарыцны арҵагатә шәҟәқәа аҳәынҭқарра ахарџьала ҿыц еиҭаҭыжьуп. Уажәы урҭ аҵараиурҭақәа рахь реихшара иаҿуп. Ацитрустә шәырқәа раарыхра аҭышәныртәалараҿы аҳәынҭқарратә напхгараҭара амеханизмқәа реиӷьтәра алзыршо абжьгарақәа ирызкуп Валери Кәарҷиеи Олег Кәарҷиеи иҭрыжьыз ашәҟәы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа, Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика Ахада Рашид Темрезов ареспублика амши Черкесск ақалақь амши идиныҳәалеит. Аԥсны жәлар рзы ахаангьы хашҭра рықәым ихьыԥшым ҳҳәынҭқарра ашьақәгылара анымҩаԥысуаз, еиҳа иануадаҩыз аамҭазы Ҟарачы-Черкесиантәи хатәгәаԥхарала Аԥсны ахьчаразы иааны ҳаибашьцәа ирыдгалаз. Ҳарҭ еснагь аҿиареи ҳаиашьаратәи ҳаиҩызаратәи зыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи ҳазыхиоуп. Гәык-ԥсыкала Ҟарачы-Черкесиа иқәынхо ажәлар зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аизҳазыӷьара ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Цәыббрамза 7 рзы имшира азгәеиҭоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа. Аҭҵаарадырреи аҵареи реиҿкааҩ, адунеи аҿы еицырдыруа аҵарауаҩ, аԥсуаа рыбжьара раԥхьатәи афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадырратә академиа академик, адыгатәи жәларбжьаратәи, Европатәи, Урыстәылатәи академиақәа ракадемик Алеко Гәарамиа, убасгьы Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университети Оксфордтәи академиатә еидгылеи ҳаҭыр зқәу профессоруп. Алеко Гәарамиа адыгатәи, арцахтәи, Приднестровиатәи ауниверситетқәа ҳаҭыр зқәу рдоктор ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи аҭҵаарадырраҿы зҽаԥсазтәыз усзуҩуп. Европатәи аректорцәа рклуб далахәылоуп. Алеко Алықьса-иԥа 1991–1998 шықәсқәа рзы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс дыҟан. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа имшира идиныҳәалеит. Атәыла ахада ҭелла Алеко Алықьса-иԥа даниацәажәоз гәык-ԥсыкала идиныҳәалеит имшира, иазгәеиҭеит аԥсуа ҭҵаарадырраҿы иара илшамҭақәа акыр ишырацәоу. Иара убас, аԥыза-министр Александр Анқәаб Алеко Алықьса-иԥа имшира идиныҳәалеит ҭелла. Изеиӷьеишьеит агәабзиара, шықәсы рацәала, қәҿиарала аусура. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аколлектив Алеко Гәарамиа имшира идырныҳәалеит. Уаҟа иазгәаҭоуп иара хаҭалатәи иавторитети илоу апатриотизми ирыбзоураны ари аҵараиурҭа шахыԥхьаӡало Евразиатәи ауниверситетқәа рассоциациа. Шәара акыр шықәсқәа шәусура зегьы хықәкыс иамоуп ауниверситет арҿиареи иара аҭҵаарадырратәи, акультуратәи ааигәеи хара иҟоу атәым ҳәынҭқаррақәеи Урыстәылатәи ауниверситетқәеи реимдара арӷәӷәара ҳәа азгәаҭоуп ауниверситет аколлектив иҟарҵо адныҳәалараҿы. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр 40 шықәса ахыҵра азгәанаҭоит. Ари арыцхә атеатр аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аурыс театр ари ҳара ҳкультуратә мазароуп. Уи аҭоурых гәылҭәаауп, аартрақәеи хашҭра зқәым ақәыргыламҭақәеи иҿымҵәаауа арҿиаратә гәазыҳәареи рыла. Иахьа иара 10 шықәсақәа раԥхьа еиԥш аурыс драматә театр аестетикатә идеал ҳаракқәа ирықәныҟәоит. Атеатр атәыла егьырҭ акультуратә хәышҭаарақәа зегь реиԥш ауадаҩрақәа ахҭнагоит атәылаҿы иалагалоу аԥкрақәа инарымаданы. Агәра згоит ҳамчқәа зегьы еидҵаны апандемиа ҳшаиааиуа, атеатр есымшатәи ахықәкы ишазыхынҳәуа ала, азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Арадиациатәи, ахимиатәи, абиологиатәи хыхьчаразы Урыстәыла атәылахьчара аладатәи архәҭа специалистцәа Тҟәарчал ақалақь абылреиқәырхаратә усзуҩцәа алархәны, аџьармыкьа иахьаҵанакуа, иара убас араион хәышәтәырҭаҿы адезинфекциатә усқәа мҩаԥыргеит. Абри атәы аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Напынҵала, мамзаргьы ахсаалага ала, иахьазы ахәаахәҭраан иҟоуп алшара досу еиҳа ишизыманшәалоу аԥара ашәара. Аха Аԥсны акассатә аппаратқәа ахьықәгылоу маҷымзаргьы иҟоуп урҭ зынӡа иахьуԥымлогьы. Ари аус аҭагылазаашьа ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ситуации, при которых у человека нет на руках наличных денег, а в магазине или торговом центре нельзя расплатиться картой, в Абхазии не редкость. А если, например, нужно что-то приобрести для организации и необходим чек, то приходится ещё сложнее. Неудобства и у продавца, и у покупателя. Ахәаахәҭраан ауааԥсыра иаархәаз ахә ахыршәаара ауеит напынҵала еиԥш ахсаала-галагьы, аха уи азы аҭирҭаҿы акассатә аппарат ықәгылазароуп. Урҭ ҳтәылаҿы акырџьара ишышьақәыргылогьы инеиԥынкыланы зехьынџьара иуԥылаӡом. Адәқьан «Кормилицаҿы» акассатә аппаратқәа аханатә ишьақәыргылаӡамызт, аха анаҩс урҭ ралагалара ӡбан. Хымз раԥхьа иааҳгеит, иара усҟан иҳамаӡамызт аԥхьа, аха шьҭа иҳауит, зехьынџьара ирыԥшьбагьы акассақәа рҿы иҟоуп. Ушьҭа нас ахәаахәҭцәа ирзыманшәалоуп еиҳа. Акарточкақәа змоу иааиуеит, ирдыруеит шьҭа нас ишҳамоу, иааины шьҭа ргәы рҭынчны иархәар рылшоит ишырҭаху. Еиҳараӡак нас аԥара аниршәоит, аха иара карталагьы зшәо ирацәаҩуп. Акассатә аппаратқәа ахархәара рымоуп аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рыбжьарагьы. Убри аан иазгәаҭатәуп ишыҟоу амаҵзуратә ус знапы алаку обиектқәа урҭ ықәзмыргыло. Аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаагоз ҳахьымҩахыҵқәаз иреиуоуп акрыфарҭа «Аппетит». Араҟа аҭааҩцәа ахсаала-гала аԥара ршәартә еиԥш аҭагылазаашьа макьаназ иаԥҵаӡам. Уи аганахьала аиҭакрақәа азгәаҭо иазгәаҭаму акрыфарҭа аусзуҩцәа алацәажәара рҭахымхаӡеит. Акассатә аппаратқәа ахархәара рымоуп аԥҭекақәа рҿгьы, ахсаалагақәа змоу ауааԥсыра рзы уи маншәалоуп. Даара иманшәалоуп акартала аԥара ашәара, иара аԥара унапахьы иамгаӡакәа акартала ушәозар, даара ирзыманшәалоуп аԥсуаагьы, уажәы нас иаҳҭоу аурысцәагьы даара иаҳа иманшәалоуп дара рзыҳәан аԥара ашәара картала. Акартақәа зегьы аднакылоит, акомиссиа ҳәа акагьы хнахӡом, даара иманшәалоуп иҩнало рзын аԥара ашәара. Хыԥхьаӡара рацәала аҭааҩцәа здызкыло акрыфарҭа «Нарҭаа» аҿы иахьазы ахсаалагақәа рыла аԥара зшәарц зҭаху рзы акассатә аппаратқәа шьақәыргылаӡам. Араҟа напынҵалоуп аԥара шрыдыркыло. Анапхгара ражәақәа рыла уи алагалара ргәы иҭоуп. Ҳтәылаҿы агәаҭара акассатә аппаратқәа рышьақәыргылареи урҭ онлаинла рхылаԥшреи ашәахтә усбарҭахь аинформациа зегьы анашьҭреи шьақәзыргыло азакәанпроект Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ахәаԥшит, раԥхьатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Уажәы ҳазегь ҳаԥшуп, аҩбатәи аԥхьара ианаало абри азаконопроект анрыдыркыло. Ирыдыркылар, уи амышьҭахь иалкааны иҳанаҳәоит абри азакәан аусура ианалаго. Ҳа ҳзын ицхырааӡоуп. Иаҳҳәап, абыржәы ауаҩы днеит адәқьанаҿ ахәаахәҭра данаҿу, иаразнак ала ашәахтә аизгақәа рминистрра асервер ахь онлайн режим ала иубарҭахоит абри аинформациа. Иара иазхогьы изаан иаразнак абри акассатә чек инапаҿы иоуеит. Агәаҭара акассатә аппаратқәа онлаинла русура ашәахтә гәаҭарақәа рхыԥхьаӡара иагнархоит, насгьы аекономика аҭагылазаашьа ацклаԥшраз еиҳа иманшәалахоит ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иабзоураны аҵаҩцәа ирзымхоз 13 000 инарыцны арҵагатә шәҟәқәа аҳәынҭқарра харџьала ҿыцны иҭыжьуп. Аҩашаҽны ашьҭаҵарҭақәа рҟнытә дара реихшара иалагеит араионқәеи ақалақьқәеи рышҟа. Уи шеиҿкааз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Ашколқәа зегьы рҟны иалагеит аҵара шықәс ҿыц. Убри инамаданы аҵаҩцәа адыррақәа ахьдырҳауа ашколқәа ирыхәҭоу арҵага шәҟәқәа рыла реиқәыршәаразы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра еиҿнакааит зҭыжьреи зеиҭаҭыжьреи зҭахыз ашәҟәқәа ркьыԥхьра. Иҭрыжьыз ашәҟәқәа ааганы ашьҭаҵарҭақәа рҿы ишьҭаҵан. Уажәазы ишыжәбо еиԥш, арҭ арҵагатә шәҟәқәа ҳтәыла ашколқәа хәыда-ԥсада рызшара иаҿуп. Есышықәса еиԥш Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҵараҟәша реиҳабацәа аинтернат ашколқәа ашәҟәқәа рзыршоит, арҵагатә шәҟәқәа. Сынтәагьы 13 000 рҟынӡа инаӡоит ашәҟәқәа ирызшахо. Иахьа ишаабо еиԥш, аҵараҟәшақәа рҟынтәи араионқәа зегьы рҟынтәи иааит. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы аҵара шықәса алагаанӡа асиақәа шьақәыргыланы ашәҟәқәа ирзымхақәоз, араионқәа рҟынтәи ашколқәа ирыҭатәхоз, убри инақәыршәаны иахьа ашколқәа рзыҳәаны ирызшахоит ашәҟәқәа. Иазгәасҭар сҭахуп, ахтәи акласс иаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа арҵагатә шәҟәқәа рыҭахоит Аԥсны иҭыҵуа, нас аԥшьбатәи акласс инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа уи аԥсуа, нас, литература, аԥсуа бызшәа, абарҭ ирышьашәалоу ашәҟәқәа роуп ирыҭахо. Аԥсуа бызшәеи алитературеи, аматематикеи, ҳазну адунеии, аурыс бызшәеи алитературеи, Аԥсны аҭоурыхи уҳәа аҵаҩцәа зхысуа амаҭәарқәа рзы арҵага шәҟәқәа роуп араионқәеи ақалақьқәеи рышҟа еихыршо. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп арҵаҩцәа рзы ацхыраагӡақәагьы. Есышықәса ашколқәа еиқәдыршәоит аҿахәҳәагақәа, заиавка ҳәа ззаҳҳәо, иҳарҭоит, иаарҭиуеит аҵарахәшаҿы, нас еидкыланы аҵара аминистр ахь иааҳҭиуеит. Аԥсны иҭыҵуа арҵага шәҟәқәа рзыҳәан проблема ӷәӷәак ыҟаӡам. Урҭ иааҳашьҭыз аҿахәҳәагақәа инарықәыршәаны арҵага шәҟәқәа есышықәса иҳарҭоит, сынтәагьы убасоуп, абра иахьагьы ҳраион азыҳәан 2200 екземпляр инареиҳаны арҵага шәҟәқәа ҳауран ҳаҟоуп. Уи азыҳәан иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит аҵара аминистр анапхгара, абас зҿлымҳара ҟаҵаны арҵага шәҟәқәа. Аха апроблема ахьыҟоу Урыстәыла иҭыҵуа арҵага шәҟәқәа рҟноуп, урҭ ара Аԥсны аҩныҵҟа амч ақәхаӡом, аха агәыӷра ҳамоуп, абар даҽа мызкы, ҩымз рышьҭахь убарҭгьы ашәҟәқәа Урыстәылантәи ишҳауа агәыӷра ҳарҭеит, ҳгәы иаанагоит урҭгьы анаамҭоу иҳауп ҳәа. Уаанӡа нас иҳамоу ахәыҷқәа ҳхы иархәаны уанӡа ҳнеилап, нас иаҳхьырыгӡар, нас сгәы иаанагоит аҵаратә процессгьы уаҩҵас проблемада иацнаҵап ҳәа. Иарбан шәҟәқәоу еиҳа ишәзымхоз ашкол аҟны асиаҿ иашәырбаз? Уажәы аԥсуа шәҟәқәоу? Ну, анбан шәҟәы есышықәса актәи акласс ахь иааиуа, ҿыцны арҵага шәҟәқәа есымша ус традицианы иоуп, рнапы иаҳаркуеит, анбан шәҟәқәа сынтәа ахәыҷқәа иаҳауз рхыԥхьаӡара, рыцыԥхьаӡа анбан шәҟәи аматематикеи, ҳазну адунеи, урҭ амаҭәарқәа актәи акласс иаҵанакуа зегьы инагӡаны иҳарҭоит. Егьырҭ нас иҟоуп алитературатә ԥхьара аԥшьбатәи акласс аҿы убра ԥыҭк апроблема ыҟан, ахԥатәи акласс аҿгьы аурыс бызшәа, аха урҭгьы нас сынтәа иахьынӡауала ихадырҭәаауеит, сынтәа сеидру проблема ӷәӷәак ҳауп ҳәа сгәы иаанагом. Уажә Очамчыра араион иааидкыланы иаҳҳәозар, 2240-ҩык рҟынӡа наӡоит. Актәи акласс аҿы сынтәа 161-ҩык ҳауит. Азыҟаҵаратә классгьы ҳамоуп, урҭгьы уа 130-ҩык раҟара, иҿыцны, раԥхьаӡа акәны зшьаҿа ихызгаз убарҭ инаӡоит 126-ҩык рҟынӡа. Аҵара шықәс хацыркуп, аҵара шықәс ахацыркра иадҳәалоу аусқәа рацәоуп аинтернет аҭагылазаашьа аҟны. Уазхәыцуазар, избанзар, Аԥсынтәыла иҭрыжьуа ашәҟәқәа, аҵара аминистрра уи иааиԥмырҟьаӡакәа есышықәса ашәҟәқәа рыла ҳаибырҭоит, иара абра Аԥсны атипографиаҿы иҭрыжьуа. Убри анаҩсангьы иара иаҳхысыз ашықәсазы иара Урыстәылантә иааргаз ашәҟәқәагьы, урҭ ҳара ҳҵаҩцәа аахәара аҭагылазаашьа рымаӡам, иуадаҩуп, иззыуадаҩу рацәаҩуп, убри азыҳәан классцыԥхьаӡа иҳазшан иара убри Урыстәыла иҭрыжьыз ашәҟәқәагьы. Уажәы пату ақәҵаны аиҷаҳарагьы ҳамоуп, ҳәарада, ашәҟәҭыжьра ус иаарласны џьабаадагьы, харџьлагьы даара иуадаҩуп, убри азыҳәан абыржә иахьатәи аамҭа азыҳәан иҳамоу арҵага шәҟәқәа ҳшахьан, аха ҳазыԥшын абыжьбатәи акласс аурыс литература, сара убри амаҭәар мҩаԥызгоит, хԥа-ԥшьба шықәса зхыҵуа иԥхасҭоу ашәҟәқәа, убырҭ роуп уажә ираҳҭаз, аха даара ҳаигәырӷьоит уажәы ашәҟәы ҿыцқәа раԥхьаӡа акәны абра ҳара ҳҟны ишьҭарҵоит, ҳара иаҳзыршоит, ҳаиқәдыршәоит, уи азыҳәан ҳамаӡам, иуадаҩрақәа ҳамаӡам, зегь ҭабуп ҳәа расҳәоит ашәҟәыла ҳахьеиқәдыршәо азыҳәан. Хықәкы хадас иҳамоу арҵаҩцәа ҳаамҭа иашьашәало зхаҭабзиара ҳараку ашәҟәқәа рыла реиқәыршәара ауп. Арҭ ашәҟәқәа аҳәаанырцә иҭрыжьуа ашәҟәқәа хаҭабзиарала иреицәам ҳәа азгәеиҭеит Аслан Қәҭелиа. Ашәҟәқәа раҳҭоит, ҳгәыӷуеит иара аҭаацәа рзыҳәангьы, ашколқәа рзыҳәангьы цхыраагӡахоит ҳәа. Нас, шәара асиақәа шьақәшәыргылон, иарбан шәҟәқәоу еиҳа имаҷу ашколқәа рҟны ирзымхо? Жәаҳәарада, нас, ашәҟәқәа абиблиотекақәа роуп ҳара еиҳарак изаҳҭо, абиблиотекақәа рҟынтәи, нас, ахәыҷқәа ироуртә еиԥш алшара ыҟоуп. Нас, ашықәс иалагӡаны ашәҟәқәагьы, нас, рхархәара аныбжьысуа ыҟоуп. Зҳәаз еиԥш, убри аҟынтә инақәыршәаны, иаҳҳәап, зегьы иреиҳаны Аҟәа ақалақь ироуеит, нас Гагра араион, Гәдоуҭа, нас абас еиҳа ашколқәа рхыԥхьаӡара инақәыршәаны ауп, нас рхыԥхьаӡарагьы араион еиҳаны ашәҟәқәа зауа. Убри аҟнытә, жәаҳәарада, нас, иҟоуп иара ашәҟәқәа зегьы ахархәарахь ираҳҭоит иахьа, уи, нас, акы налкааны уажәы аԥсуа аԥхьара узҳәаӡом или аԥсуа бызшәа, избан акәзар, урҭ зегьы еишьашәалан ицоит. Ашәҟәқәа зегьы араионқәа зегьы рҟны, иазгәасҭар сҭахуп, хәыда-ԥсада ироуеит. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи, нас Аԥсны аҳәынҭқарра ахарџь ала иҭыжьу ашәҟәқәа роуп, араионқәа, ашколқәа зегьы хәыда-ԥсада ироуеит. Ареспублика араионқәа рҟынтәи иааз аҵара ҟәшақәа рхаҭарнакцәа ирҳәеит арҭ ашәҟәқәа акыр ишыцхыраагӡахо аҵаҩцәа рдыррақәа реизырҳара аус аҟны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи аекономикеи азиндырреи ринститути Аҟәа иаарту аинститути раԥшьгарала иҭыҵит «Аконкуренциа алшарақәа, Аԥснытәи ацитрустә шәырқәа рхаҭабзиареи рхаҳареи» ҳәа хьӡыс измоу амонографиа. Уи авторцәас иамоуп аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Валери Андреи-иԥа Кәарҷиеи аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Олег Валериан-иԥа Кәарҷиеи. Аусумҭаҿы иҭҵаауп ацитрустә шәырқәа раарыхра аҭышәныртәалараҿы аҳәынҭқарратә напхгараҭра амеханизмқәа реиӷьтәра алзыршо аметодикатә шьаҭақәеи апрактикатә бжьгарақәеи. Ашәҟәы редакторс дамоуп академик Заур Шьалашьаа. Цәыббрамза 8 рҽны Гал имҩаԥысуеит ашьапылампылаз Аԥсны ачемпионат 12-тәи атур аҩбатәи аетап. Еицыхәмаруеит Галтәи Сымырзаҟани ашьапылампылтә клуб Гагреи ршьапылампыласыҩцәа. Ахәмарра иалагоит асааҭ 16 рзы. Ишәгәалаҳаршәоит ахәмаррақәа зегьы ишиашоу ицо аефир аҟны Аԥсуа телехәаԥшра аканал, асистема Спорти асоциалтә ҳақәеи рҟны шәрыхәаԥшырц шшәылшо. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, цәыббрамза 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 13-18, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.